teksty docierające prosto twojej duszy. Metal z najlepszych światowych półek, bank z zapleśniałych, ciemnych komórek, rap z najbrudniejszych i ciemnych ulic, techno, przy którym nie będziesz się nudzić. To wszystko bez cienia cenzury. Usłyszysz i naostrzysz swoje pazury. Ciężki piątek i mroczna sobota, to miejsca dla was robota. Od 21 w soboty i piątki czasem robię muzyczne wyjątki. Czasem robię muzyczne wyjątki. Ciężki piątek i mroczna sobota, to miejsca dla was robota. Ciężki piątek i mroczna sobota, to miejsca dla was robota.